yr asiantaeth safonau bwyd, rydyn ni'n defnyddio ein harbenigedd a'n dylanwad i sicrhau gall pobl ymddiried bod y bwyd y maent yn ei brynu a'i fwyta yn ddiogel ac yn onest. Ers 2010, dyn ni wedi siarad â miloedd o oedolion a'i holi beth maen nhw'n ei feddwl a'i wneud mewn perthynas â bwyd. Mae canlyniadau'r arolwg yn bwysig iawn, gan ei bod yn ein galluogi i dracio newidiadau yn ymddygiadau ac agweddau defnyddwyr, ac yn ein helpu i fonitro effaith y cynllun sgorio helendid bwyd, gan liwio datblygiad polisi. Mae hefyd yn ein galluogi i deilwra negeseuon diogelwch bwyd ar gyfer y boblogaeth gyffredinol a grwpiau risg penodol, ac archwilio cysylltiad y cyhoedd a diogelwch bwyd. Gallwch ddefnyddio'r arolwg i ddeall ymddygiad a dewisiadau defnyddwyr. Enghraifft, yn y mis diwetha, roedd 6 allan o 10 o bobl wedi bwyta mewn bwyty, ychydig dros 5 mewn 10 wedi bwyta bwyd take-away o fwyty neu siop take-away, ac oddeutu 4 mewn 10 wedi bwyta mewn caffi neu siop goffi. Pan ofynnwn ni i bobl ddewis o restr o ffactorau beth fyddai'n dylanwadu ar eu penderfyniad wrth ddewis ble i fwyta allan, dywedodd 71% helendid a glanweithdra, a dywedodd 64% y gwasanaeth. Rydym ni hefyd yn holi am brofiadau bwyd o ddydd i ddydd, a sut maent yn paratoi a thrin bwyd. Ers 2012, mae nifer y bobl sy'n dilyn argymhelliad yr asiantaeth safonau bwyd mae'r dyddiau defnyddio erbyn yw'r ffordd fwyaf effeithiol o wybod a yw bwyd yn ddiogel i fwyta wedi cynyddu o 60% i 71%. Yng Ngogledd Iwerddon, rydyn ni'n gofyn i bobl am eu gwybodaeth am argymhellion bwyta'n iach ac agweddau tuag at fwyta'n iach. Ac rydym ni'n holi pobl ynghylch materion bwyd ehangach, fel pa mor hyderus ydyn nhw bod bwyd yn cyd-fynd ar hyn sydd ar y label. Gallwn fod yn falch o'r ffaith fod y data a gesglir fel rhan o arolwg bwyd a chi o ansawdd uchel iawn. Bob 2 flynedd, dyn ni'n gofyn i bobl gymryd rhan yn yr arolwg yn seiliedig ar samplu tebygolrwydd ar hap. Felly gallwch ymddiried bod y canlyniadau wir yn cynrychioli'r boblogaeth. Ers 2010, rydym ni wedi ailadrodd nifer o'r un cwestiynau mwyn i ni allu dangos os yw pethau newid dros amser. Ond rydym ni hefyd yn holi cwestiynau penodol bob blwyddyn i adlewyrchu blaenoriaethau sy'n newid. Diolch am wylio'r canllaw cyflym hwn i arolwg bwyd a chi. I ddysgu rhagor am yr arolwg neu sut allwch chi gael mynediad at y data, ewch i www.food.gov.uk/bwyd a chi, e-bostiwch foodanu@foodstandards.gsi.gov.uk neu cysylltwch drwy dîm gwyddor gymdeithasol yr asiantaeth.